Assalamualaikum, selamat pagi. Kicau mania senusantara. Hari ini cuacanya basah nih, mendung-mendung gelap. Udah beberapa hari ini hujan full 24 jam. Belum dikeluarin nih, takut hujan lagi. Para tahanan udah di dalam aja dulu. Yang ini juga semuanya di dalam aja dulu. Sebagian lagi digantangin, si boy di luar. Oke, thank you.